Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Mancing lagi, nyaguling lagi. Kali ini di Lapak Akung nih, lagi menuju spot. Ini saya lagi ngapai galeng. Spotnya banyak sawah. Brotherku sama brother Lani udah di posisi. Tahu kemana dia? Oh sini. Oh dia itu dia. Lapak semua brother. Gimana guys? Kurang parkirnya di itu, salah. Wah, turun terus ya, Pak ya. Ayo ke sepatu aja, bro. Tanya lokasi kia ya. Aduh. Guys, nah. Capek guys. Aduh. Oh. Brother Lani dan brother Kus Tio sudah di posisi. Ini sepatu saya jibrug gini. Kena ibun. Mantap apa namanya. Mana? Aslina. Nah, apa tadi dinya? Oh. Ya orang mau nuturkeun we da. Anjing. Naon eta nu ngajeleng? Sambo. Tinggal ya ingut kieu. Brengsek. Di harapan imahna. Udah guys. Kita beres-beres dulu aja nih. Prepare ngala adot. Oke. Jangan lupa like, comment, subscribe. Jangan lupa apa? Nih. Komen dan subscribe. Nah, mantap lah. Asuhnya yang 10. Gitu. Setelan pertama guys. Tamsijan. Ya. Jadi kadinya anjing. Lain atuh bae.
Lagi dicas guys. Mantap lah. Diantep poing si anjing. Guys, kayaknya segitu video kali ini ya guys. Ini anginnya lihat kenceng banget, sama udah ada petir sama batu. Bahaya ini, jadi aku dimatiin pada jadi apa ya. Pokoknya lumayan hasilnya, satu juga langsung gak kerekam. Brother terus juga tadi dapat satu. Ini Bapak Gobang nih masih cari sentuhan yang pasti. Masih dilanjut sih beberapa jam lagi, cuman ini lihat ada guntur sama petirnya tuh. Bahaya ya. Pokoknya jangan lupa selalu dukung saya untuk tetap berkarya dengan cara like, comment, and subscribe. Oke, thank you. Sampai jumpa.